Moi Rostomili, chciałbym Wam powinszować na nowy rok 2024, już mamy 24, niedawno my mieli 23. Rostomili, parę dni temu, bo dzisiaj mamy 4 stycznia, parę dni temu my odewrzyli takowny wielkucny kajet, zeszyt, co on ma 366 stron. 366, bo rok 2024 to jest rok przestępny, luty będzie miał 29 dni. I na każdej tej stronie tego kajetu będziemy coś i pisać. A żadna ta strona nie będzie próżno. Bo te kartki to nie ma papier, ale to są dni naszego żywota. A ten żywot będzie w 2024 roku się pisał nie braj sztyftem, ale tym wszystkim, co będziemy przeżywać. Każda strona się zacznie w czas rano, a skończy się nieskoro wieczór. Zacznie się jak odewrzymy oczy rano, a skończy się jak ich zawrzymy, a usnymy wieczór. Ponikierzy napiszą cały kajet. Dla inkszych on ten kajet się może skończy na stronie numer 240. Inksi go skończą można na stronie 120. Inksi go napiszą cały, ale wszyscy se musimy dawać pozór, co by to wszystko było napisane szumnie, bez zawiści, bez gniewania, a bez wszystkich naszych najgorszych takich ludzkich wiecy. Bo wiecie, może być tak, że ten kajet na koniec roku ktoś i poczyta, a w ten czas po niektórych z nas będzie gańba za po niektóre wieca, co my robili. Na tych archach, co one nie są z papieru, się będzie pisać wszystko, jedno za drugim. Jak inny człowiek stanie z legiera, to już się zacznie pisać dalszy dzień, minuta za minutą, godzina za godziną, aż się zawrze oczy wieczór. Dyski na nowy rok se winszujemy, co by ten kajet był lepszy napisany, co by był napisany szumniejszymi literami. Co by był szumniejszy jako ten, co był przed nim. Prawiemy, że będziemy jedni dla drugich lepsi, że nie będziemy zawiścić, że nie będziemy obrządzać jedni drugich i nie będziemy cyganić. Ale oto za parę dni już się powadzymy, już ktoś do drugiego dziubnie, ktoś drugi zrobi zwadę, a to wszystko się pisze, a ten kajet już się robi szpatny. Tak nie śmi być, Rostomili, bo to, co se winszujemy na nowy rok, co my sobie winszowali 1 stycznia, parę dni temu, to nie są inne słowa wyciepane kańsi do luftu, ale to jest cosik, co trzeba żyć szczerze. Jak to ktoś grzeknie inny tak, bo tak trzeja, bo bez mala je tak o tradycji, to lepszy, co by nic nie prawił. Ba i taki Jonek obiecał w nowy rok babie, że nie będzie chlastą. Wiecie, doł i takowne hawierskie słowo. Ale oto za tydzień już się naprął, że nie wiedział o świecie. A Francek, kiedy też chlastał, nic babie nie prawił, bo chciał przestać pić tą gorzołkę, ale nie był isty, jeśli będzie poradził. Ale wydzierżał. A choć nic nie prawił, to już na kartkach kajetu jego żywobycio tej gorzołki nie było. Rostomili, ja wam winszuję szczerze. Winszuję wam wszystkim, tym, których znam, a tym, których nie znam, a można kiedyś się poznamy, kiedyś się zędymy, co by w nowym roku 2024 się wam darzyło, a co by was pombuczek opatrował. Winszuję to a i tym, którzy mnie obrządzali, a obrządzają, którzy ciepali, a ciepią na mnie furt kamieniami, a szpatnie się na mnie dziwają. Już mamy 4 kartki, 4 archy napisane tego kajetu, tego nowego roku. Nie wiem, jakie będą dalsze, ale będę chciał, co by były napisane pięknie, aspoň ty moi. Ten nowy rok nie będzie lepszy, jeśli ja nie będę lepszy. Jeśli my wszyscy nie będziemy aspoň kapkę lepsi jako łuńskiego roku. Bo się dyski prawi, że winszujemy se, co by ten rok był lepszy jako ten poprzedni. My musimy być lepsi, Rostomili. Chciałbym, co by mój każdy dzień w roku 2024 był lepszy od tych, co one były w roku, co on już jest za nami. Od tego 2023. Rostomili, niech ten nowy rok, a i dla was będzie lepszy,
ale to już zależy iny od nas. I jeszcze raz wam winszuję zdrowio, niech się wam darzy, a niech was dycki pombuczek opatruje. Miejcie się wszyscy fajnie. Do następnego razu.